Ces filles et ces femmes. Ces filles et ces femmes de mon enfance, aujourd'hui disparues, aujourd'hui souvenirs, aujourd'hui visages et silhouettes que mon écriture sculpte et immortalise, aujourd'hui étreintes de féminité, comme je les ai toujours rêvées et ressenties, au plus profond de mon être. Ces filles et ces femmes de mon enfance, foudre de bien-être qui m'ont traversé de part en part, peuvent encore m'effleurer de leurs doigts, de leurs lèvres, de leurs yeux, de leurs visages, comme si elles explosaient du trou noir, comme si elles surgissaient des confins de la diagonale. La route de ma vie dont je ne sais ni le commencement ni la fin. À toutes mes petites copines du temps de mon enfance, à ma mère, à toutes mes petites fées de toute ma vie, à ma femme jusqu'à la fin des temps, à toutes mes piqûres d'héroïne sans effet secondaire dévastateur, alors que je n'ai en fait jamais su de ma vie ce qu'étaient ces effets secondaires dévastateurs à la suite de la piqûre. Poison des mots. Les mots vils, les mots acides. Les mots perfides, les mots sans vie, les mots amers, les mots qui crient et qui pètent, les mots inutiles, les mots pour arranger, les mots trompeurs, les mots menteurs, les mots en supernova, les mots en jolie pochette à la veste de son costume, les mots du sexe cru et nu, les mots crevette qui pue, et tous ces mots à propos de tous les mots, et tous ces mots que l'on ne dit jamais, que l'on n'entend jamais, ces mots qui claquent comme des coups de fouet sur le dos des ânes et des chevaux rétifs. Ces mots de la guerre et des passions exacerbées, ces mots portés à bout de voix tels des étendards, ces mots en cortège ou en procession, ces mots mille fois scandés, hurlés, ces mots d'un amour, ces mots d'une si grande une à la une, mais d'une si courte saison. Ah, qu'il s'en dit, qu'il s'en écrit de ces mots. Mais faut-il les bannir, tous ces mots? Faut-il en user de certains, pourvu qu'ils ne soient inutiles, soient l'œuvre d'écriture et ne blessent que les poisonneurs? La femme du poète intégriste. Tu me fais mal, tu me saccages, tu te rues sur moi, ivre de tout ce qui se passe dans la rue et qui s'est jeté sur toi, et que tu as maudit, et qui a vitrifié ton esprit. Tu me traces de toutes les laves explosées de ces entrailles de toi. Tu me veux nu, en string, en jupe, en robe, sur la cuvette des WC dans le train. Tu te vautres sur moi, longtemps, comme une flamme rebelle à la lance du pompier, une flamme mouillée qui s'accroche à la souche que je suis.
Enterré, enterré et mouillé. Les mots que tu dis sont des bombes. Les mots que tu écris sont des génocides. Tu ne respectes rien. Tu le lamines, ce monde. Abject, dis-tu qu'il est. Ta poésie est intégriste. Intégriste comme une religion de pur, étrillant le monde. Tu me fais mal. Tu me saccages. Je te pardonne de ne pas m'aimer, puisque, en vérité, n'ayant jamais cessé depuis tant d'années de te jeter sur moi, de t'enfouir en moi, de me tracer, de me saccager, tu m'as aimé sans le savoir. Toi, le poète révolté, le poète intégriste, le poète des mots génocides, le poète fou, étrilleur de tous les chemins. Je te pardonne d'avoir fait de moi ton unique paillasse de régal, sur laquelle tu fus le seul à te jeter, jusqu'à l'épuisement, jusqu'au coma érotique, car nul homme ne peut être plus fidèle que toi dans une telle violence, dans une telle ardeur, et d'une telle constance. Pour une femme, cette femme que je suis,